bishi alaram hoi jaise. Enaka kuri kena bosti manu khan aha khan pra aro hala kuri kena etu dead body tu recover kuribole laga karne kotha kura time te aro firing tu start hoi jaise. Aro second time firing kura piche te aro satjon tu murai dise. Aro etu satjon murai dia tu Wichu, Pongchi, Bipul, Nangphao, Phaokim, Manpai, Hokup, Langtung. Etu khan thakise. Etu paramilitary khan para aro ni husa ki ase etu lukabole laga karne dead body khan bi aro tarpaulin shed para bandi kena takhan laga gari te lukai kena loi jabo thakise. Etu time te hi etu aro dui bar wala incident hoi kena etu din te takhan 13 jon murai dise. The next day, 5th December 2021 te Mon district te bishi manu jama hoi jaise. Aro etu protest kuri kena aha time te aro Assam Rifle camp osor te aha time te aro Assam Rifle khan para firing kuri kena aro ekjon ke murai dise.